Друзья, сегодня я хочу поговорить о коми письменности. Она была создана в XIV веке святителем Стефаном Пермским. Вот как это было. Я пойду в Коми край, чтобы обратить зырян ко Христу. Но как? Зыряне не знают языка церковных книг. Я знаю, что делать. Составлю азбуку и переведу богослужебные книги на зырянский язык. Азбука готова. По первым буквам она будет называться Анбур. Запомни, в 1372 году появилась коми письменность. Святитель Стефан Пермский создал коми азбуку Анбур. Вы заметили, что буквы Анбура сильно отличаются от тех, какими мы пользуемся сейчас? И в нём нет буквы «ӧ». Она появилась позже, в XVIII веке. И всё благодаря учёному, путешественнику, немцу по происхождению. Государству Российскому служу с 1725 года. Слова на зырянском языке собирал я сам при возвращении Сибири. Впервые для написания коми слов я использовал букву Ӧ. Ӧшинь, тӧлысь, сьӧлӧм. До революции 1917 года коми язык исследовали учёные из разных стран. Запомни, в XVIII веке в коми письменности родилась буква Ӧ. Первым использовал Ӧ для написания коми слов академик Миллер Герхард Фридрих. В разные годы народ коми писал на родном языке и буквами Анбура, и кириллицы, и латиницы. А ещё были буквы с хвостиками. Что это такое? Сейчас узнаем. Коми школаын лоас коми алфавит да лыддьысян небӧг. Коми сёрниын 33 шы, сідзкӧ, та мында жӧ шыпас лоас коми шыпаскудйын. 21 шыпас босьтӧма роч алфавитысь, ӧ шыпас босьтӧма важджык алфавитысь, латин алфавитысь д, и да й шыпасъяс. Кӧкъямысӧс лӧсьӧді ачым. Сёрӧнджык содісны х, ф, ц. Молодцовицаын гижӧм небӧгъяс позьӧ лыддьыны Маршак нима челядьлы библиотека сайтысь. В 20-е годы прошлого столетия к изучению коми языка было пристальное внимание. Соратники Василия Молодцова стали впоследствии крупными учёными. Запомни, в 1918 году впервые появились коми букварь и коми официальный алфавит. Их автор Василий Молодцов. Буквы с хвостиками — это интересно. Но нам более близок и понятен современный коми алфавит. Он был утверждён в 1938 году. Ӧнія коми алфавитын 35 шыпас. Коми алфавит дзик сэтшӧм жӧ, кутшӧм и роч кывйын. Сӧмын торъялӧ ӧ да чута и шыпасъясӧн. Дз, дж да тш шыяс пасйысьӧны кык шыпасӧн, но петкӧдлӧны ӧти шы. Ӧнія алфавитӧн заводитісны вӧдитчыны 1939-ӧд вося январь медводдза лунсянь. Сейчас коми учёные продолжают изучать родной язык. Также коми язык исследуют финно-угроведы разных стран. Запомни, современный коми алфавит стали использовать с 1 января 1939 года. В нём 35 букв. Мой рассказ завершён, но в истории коми письменности ещё очень много интересного.